Bubagra ayuk loktong Tipramotha ayuk loktong Bubagra ayuk Puleno joto lukrok hakaham lukrok ini Bubagra ni thanjan khorong yasa gei ini joto pal khlai chini kami koktoma thumnai chini media rong no helen hakaham yafaro tai dini chini ofung jorabo chini Ramchandragarh ADC constituency bising khobjak chini Kiritnagar ADC village community bisingo je khobjak chini 1200 kamiwo chini dofana hamjak tonai chini Bubagrani thanjan khorong yasa gei chini o amsani joto lukrok phai chini Bubagrani lokio phaikia awan bagai ang Bubagrani ngai tibra motha ngai boromno belekhan khakami bai lamsogo te ama hakeno se bus kango Bubagrani je imang dofana tei je mathangani bagai je wan sugi tongmani abona se muk thangkhani bagai se chini amsani joto lukrok khabaksa phanbaksa yakbaksa yaprenan bagai jorare leman bagai ang belen khatungka awan bagai ang kaisa kong sawo जों o chongbani jorabo palhengge salnuklainai o jorana जों salana singi tongo abo bebak Bubagrani bising tingnai Bubagra aiglok thung tibra motha aiglok